Rov sim los tham yawg Nyiaj Txos pem teb. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los mloog nyob rau ntawm no. Kuv zoo siab uas hnub no kuv tau los mus tham ib txoj ntawm no rau peb mloog koom kev lom zem. Yog li no txoj ntawm no kuj yog kuv tau mus nrog tus yawg Nyiaj Txos no tham kiag, nws thiaj li tau piav nws lub neej thaum uas tus dab tsov si no los mus tham nws nyob rau pem teb hais tias zoo li cas ntawd. Yog li no kuv yuav muab coj los mus tham piav rau peb mloog koom kev lom zem los lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag xwb. Es thov coj caw nej sawv daws los mus nrog kuv koom tau. Tus yawg Nyiaj Txos no kuj hais tias twb tau ntev heev los li lawm. Nyob rau thaum xyoo 1993 ntawd, nyob rau peb lub zos ntawm no lawv kuj nyiam ua teb yeeb kawg nkaus li. Muab hais los mus ces yeej yog tag nrho txhua txhua yim uas yeej ua teb yeeb txhua txhua lub yim neeg li. Yog li no lub xyoo ntawd tus yawg Nyiaj Txos no, nws thiab nws poj niam nkawd thiaj li tau mus ua tau ib thaj nyob puag tim ib sab taw tsua. Nyob raws li tim sab taw tsua tid no mas kuj muaj peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ua teb yeeb coob kawg nkaus li. Yog li no nkawd ib niam txiv kuj ua tau ib thaj ntau tsawv thiab. Thaum no ces tus yawg Nyiaj Txos no, nws kuj muaj ib tug kwv tsis tau yuav poj niam, nws thiaj li tau coj tus kwv no mus nrog nws pw ua teb yeeb thiab nws poj niam me nyuam lawv mus pw ua ke rau puag tim teb ua teb yeeb rau puag tid. Lub caij no kuj tab tom yog lub caij uas sawv daws faus faus teb yeeb kawg nkaus li. Thaum no ces yawg Nyiaj Txos lawv twb mus ua teb tau thaj tsam li ib as thiv ntau ntawd lawm. Thaum no ces mov noj tej los kuj tas lawm thiab. Yog li no yawg Nyiaj Txos thiaj hais rau yawg poj niam hais tias, Ab koj niam, twb tuaj tau ib lub as thiv no lawm thiab ces txhuv noj los tas lawm thiab. Yog li no koj coj me tub neb es neb mus lawm puag tim tsev, mus uas ev txhuv tuaj rau kwv ntxawg peb noj, rau qhov txhuv tas lawm thiab ces yuav nyob txaus mus ntxiv los yeej yog yuav muaj cov txhuv coj los noj thiaj li yuav nyob tau. Thaum no yawg poj niam kuj hais tias, Ua li mas koj txiv, yog hais tias uas kwv ntxawg neb ho tsis mus no los me tub mam li mus es neb nyob li ib ob hmos wb mam li rov qab tuaj. Thaum yuav tsaus ntuj nyob rau hnub ntawd ces yawg Nyiaj Txos tus tub thiab yawg poj niam no nkawd thiaj li tau los mus tsev lawm. Yog li nkawd ib kwv tij kuj nyob rau tim teb, ua cas hmo ntawd luag tej pw ntsiag tag, nkawd ua hmo noj tag, nkawd txawm pw ntag lauj. Pw pw thaj tsam ntshe twb lig los mus txog rau thaj tsam 12 moos los mus rau 1 moos ntawd lawm. Ua cas yawg Nyiaj Txos txawm hnov ntag lauj, hnov khuj khuav khuj khuav nram qab tsib taug los mus rau pem qaum tsev, rov qab los pem qaum tsev los mus rau nram qab tsib taug. Tab sis mas yawg xav hais tias tej zaum ntshe yog aub thiab xwb rau qhov nkawd muaj ob tug txiv aub thiab os. Ua cas hnov tsw tsw, tsw nyaum na, nws kuj tsis yog yuav tsw lwj os, yuav tsw li cas tab sis mas nws tsw nyaum tsw iab qhoob uas zoo nkaus li thaum yuav muab tej npua tej hlab es yuav muab hlawv ntawd na. Ces yawg tseem xav kiag tias, Ab, ua cas yuav mus tsw tej yam dab tsi txawv tag npaum no ne? Ua cas yawg qhov muag cia li tawv tawv ho rua tsis tau li los ntag. Yawg cia li qi muag zus qi muag zus lawm os thaum no. Ua cas txawm sis hnov kiag uas tshuab tshuab ncas ntawm phab ntsa tuaj ntag lauj. Tshuab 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 ncas li no ntsiag kiag xwb ces txawm sis hnov hu ntag lauj. Leej nus, leej nus, leej nus, puas tau tsaug zog no ntag. Yawg xav zoj, Ab, ua cas cia li muaj hluas nkauj tuaj tham yus nyob rau puag pem pem teb no ne? Thaum no yeej nco tias pw pem teb thiab yeej nco hais tias muaj poj niam me nyuam lawm ntag. Nyuam qhuav xav kiag li no xwb ua cas txawm sis hnov yog ob tug aub mas hu yuv tom vij vauj tsem rau nraum zoov ces thaum no ob tug aub cia li muab niag ntawd caum lauj, muab niag tsov si ntawd caum, caum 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 ces yawg hnov nrheev no thaum no. Hnov nrheev ua cas yawg tus kwv ces ntshe uas niag ntawd twb muaj mooj lawm na. Muab mooj ces yawg hu sawv tsees los yawg tus kws tsis hnov li. Npau taws yawg thiaj li tsawv nkaus ko taw teb chua uas nws yog tus kwv nrov poog hauv av, yawg sawv tsees ua cas tiag lauj. Yawg tias ua cas li cas koj saib aub tom dab tsi tid na, wb cia li mus raws tam sim no. Yawg nkawd tsawv nkaus nkaus ob rab phom nkawd tawm plaws mus, khiav mus txog ntua tom kwj ha ua cas aub twb muab caum ntsia lees roob rau puag saud lawm. Ob yawg ncaj qha txais sab roob sab tod mus tov kev kiag sab nraud, txog sab nraud ces aub twb muab tuav tau na, aub muab tom tau ko taw ces ob tug aub toj ib niag ntawd xwb ces ntshe thaum no aub ua heev dhau ces nws tej uas khawv koob ploj tag li thiab. Thaum no ces nkawd ob tug aub thiab uas niag ntawd ces sib ntswj kuv yeem pes plaws ces tsis paub hais tias niag ntawd tuaj hauv qab ib chim ho aub tuaj saum toj, niag ntawd tuaj saum toj ces aub ho tuaj hauv qab, hu yuv sib mos sib mos sib mos rau puag nrad. Ob yawg txiav kiag pas mus muab nplawm lauj, thaum no txiav ob tug pas lub caj npab mus nplawm mus ntaus ces thaum twg yog nrug zog aub yawg tej rau, khiav kiag tom ntej ces aub tsawv nkaus ko taw rub kiag, lem kiag los ob yawg tej rau, khiav kiag tom ntej, ntaus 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 ib pliag. Pab yawg ua heev dhau ces ntshe niag ntawd cia li kam tsis yeej cia li muab ntaus tuag. Nkawd muab cab los mus mas tsw ntxhiab tiag tiag li, tsw iab nqhoob xwb tiam sis mas lam muab cab coj los rau tom tsev, tag kis yuav muab tseev no ob yawg xav. Cab coj los ces thaum ntawd nkawd twb muab ntaus zoo nkaus taub hau tawg lawm, ces muab cab tuag, muab cab coj los tso kiag ntawm ib sab ntug cub, tso aub nyob rau ob sab ntawd thiab ces nkawd tsaug zog thiab ces tam sim no tej zaum uas tsis tau pom kev sai ces ntshe wb pw tso, pw tso es tag kis mam li sawv los muab tseev. Nkawd txawm mus qhau cev pw rau nram txaj lawm ntag lauj. Ua cas nyuam qhuav pw kiag ntshe 10 tawm nas this xwb aub txawm sib tau vij vooj rau nraum zoov dua, aub rov qab muab mus chua rau nraum zoov, ob yawg xav tias ua aub no ua cas twb tuag los tseem muab chua rau nraum zoov thiab. Nkawd tawm plaws mus, ua cas tam sim txog puag tom kwj ha lawm. Nkawd khiav mus puav kev kiag sab tid, tuaj txog ntua tid nkawd rov qab xuas qw tej rau ua cas sawv tib tug khiav kim ka laus ho taub hau twb tawg tag lawm los tseem khiav kim ka laus rau ub rau no nrau nrau ntoo. Thaum no ces nkawd muab ntes tau zaum ob ces nkawd muab ntaus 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 taub hau tawg tag, nkawd muab taub hau txiav kiag lawm na thaum no. Txiav kiag taub hau nqa kiag coj los mus tso rau tim chaw chaw tim no. Nkawd xav zoj ab ntshe tsam ib pliag ho tseem rov qab sawv khiav tau thiab ces ntshe xyov yuav ua cas li lauj. Ob niag thiaj li txiav txim siab muab plhov los mus lauj nruab hauv qab txag los ces rauv taws cig ntsaj thuav, ob yawg muab plhov lauj thaum no. Plhov mas tsw iab nqhoob ho aub mas ncig yeev rau ub rau no ho thaum no tsw tus ntxhiab ces aub cia li ho pom tw nthoob mus thiab ntag lauj, ob yawg hais. Nkawd muab hlawv tas ces nkawd coj mus ua tseev tom hav dej, ib tug kab teeb rau ib tug tseev, muab phais, muab tseev zoo zoo coj los mus de txuj lom, tej me qhiav me tauj dub nyob tim teb ces kuj cog ub cog no ntau thiab na yom, de coj los mus rau kiag rau txuj lom ces tseem ntau tshaj uas cov niag nqaij ntawd lawm lauj. Thaum no ob niag muab hau muab ua ib tag hmo txij kiag thaum 1 moos tawm ntawd los mus, ob yawg hau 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 los mus kaj ntug plaws, kua txob ib puas tsav yam ces rau txhij rau txhua li lauj. Thaum no ces ua yau kaj ntug ces ib ce muag mev, muab saj ces ib ce ces tsw ha laws lawm xwb tsis hnov tsw tus ntxhiab li lauj. Nyob nyob poj niam me nyuam tuaj txog, ob yawg cia li muab rau rau lawv noj tib pluag du lug, kuj tsis ua li cas lawm, kuj nyob ntsiag to lawm thiab. Los mus rau tom qab no tus yawg Nyiaj Txos no nws kuj tau pom poj ntxoog thiab no na, tab sis mas tej zaum qhov no thiab qhov uas nkawd ntaus tus tsov si ntawd mas nws kuj tsis sib caum qhoob, tiam sis mas qhov yawg pom poj ntxoog no mas tej zaum ntshe los mus sib ncaj xwb no. Thaum no ces los mus txog lub niag caij ntuj qhua lawm thiab uas twb ib xyoos puag ncig los mus lawm na, txij thaum nkawd ntaus tus tsov si ntawd los mus rau thaum uas yawg pom poj ntxoog no. Muaj ib hmo ces twb tsaus ntuj noj hmo tas pem zos lawm. Yawg xav ob tsis muaj neeg pw nram teb zov qaib thiab ces yawg ua ib lub xa nas teb os ces zov qaib, yawg xav tsis muaj neeg pw nram teb zov qaib thiab ces ntshe kuv mus pw nram teb tso. Thaum no yawg thiaj li daws kiag yawg tus txiv aub uas yawg ib txwm coj nrog yawg ntawd tawm tuaj mus lauj. Nkawd tawm tuaj mus txog ntua nram qab zog, dhau plaws qab zog nram hav zog xwb na. Ua cas hnov maum qaib quaj qaub qaub no puag tim yawg hauv ntej tuaj. Ub, lub caij no tam sim no qaim hli tsawv thiab ua cas yawg ntsia tib tib tug dawb paug ho txij nkaus duav. Ho tus maum qaib ntawm ib sab mas yawg pom muab nws, muab maum qaib tuav na, maum qaib quaj ib suab ib suab ib suab. Ces ntshe niag ntawd tsis pom yawg os, yawg muab yawg aub tuav ruaj ruaj rau ntawm ti ti nws caj dab, ntawm tus aub txoj hlua caj dab na ces tuav twj ywm cia rau ntawd. Yawg nres twj ywm ces niag ntawd los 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 tib nkaus yawg tshuav thaj tsam ob dag xwb ces yawg mam li no ces hub yub, ua cas niag ntawd qaij hlo taub hau ntsia yawg ces ntxeev hlo rau ntawd hub yub pawv ntais ho niag mos qaib los ces pawv ntais ploj zaj ntshis li thiab. Thaum no ces yawg mam daws kiag tus aub ces aub mas tom ntsia ntsoov cuag nkaus aub twb yuav mob dua ntawd ces hub yub thaum no aub caum kiag rau sab pem zoo nkaus li nws khiav kiag pem qaum kev na. Ces aub caum kiag rau pem ces yawg tig loo rov qab khiav los mus tsev lauj. Thaum no ces yawg lam sub sub no tiam sis mas ua li yawg hais qhov qhov mas muaj qhov muag tas, txawm tias koj khiav los pem no los yus pob tw yeej pom tias nrad zoo li cas. Yus ces tso sa ntws khiav rov qab los mus tsev lauj. Thaum no ces yawg tus aub caum rau puag saum roob lauj. Yawg lam sub sub tiam sis mas tso sa ntws los mus lawm xwb. Los txog ntua pem tsev no, ub ntshai tshaj plaws. Yeej xav zoj tias ub kuv tus aub tam sim no xyov zoo li cas li lauj no, tiam sis ua cas nyob nyob tib pliag xwb aub tam sim hle nplaig los txog lawm thiab. Yog li no tus yawg Nyiaj Txos no lub neej tej niag ntu uas txaus txaus ntshai no ces nws kuj muab coj los piav li no rau kuv mloog. Kuv thiaj xav tias muab coj los piav rau peb mloog no thiab ces thiaj li muab coj los tham tau zoo li no xwb. Txawm hais tias nws tsis muaj lub hauv paus lub ntsis los mus kom xaus tau zoo rau peb mloog los thov nej sawv daws ho zam lub txim ntau ntau rau kuv thiab. Kuv vam hais tias tom ntej no kuv yuav mus mloog thiab mus nug tej yam kom tshwm sim txaus ntshai tshaj no los yog tej yam kom muaj tseeb es muaj lub paus lub ntsis tshaj qhov no los mus tham rau peb mloog koom kev lom zem. Yog li no thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej los nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Thov kom nej mloog tag los nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj txuas ntxiv tom ntej no.